To dobry czas, by ruszyć do Krakowa. Planów Boga nie znam, lecz ufam Jego miłosierdziu. Wszystkie listy są do papieża, pani. Nie wolno ci tu przychodzić. Tylko ja ci powiem prawdę. Jaką prawdę? O czym mówisz? Żona jego, Jadwiga, grzeszyła w łożu z innym. Uważaj. O królowej mówisz. Ktoś mnie oczernia. Muszę pozbyć się stamtąd Habsburga. Chcę Jadwigi. Cały Kraków huczy od plotek. O mnie, o Wilhelmie, o królu. Ruszysz wnet do Krakowa. Jadwiga. Cały świat ma się dowiedzieć, że Jadwiga to ladacznica. Nie wysłał do mnie ani jednego listu. Dlaczego zwleka z przyjazdem? Orszak Litewski wjechał do Krakowa. Trzeba się przygotować. To Litwini z darami? A myślałam... Brat mój Jogajla Ogierdowicz. Przesyła pani te dary i wyrazy szacunku. Dziękuję, dobry książę. Byś nigdy nie zwątpiła w uczucia mego kuzyna i księcia. Dziękuję za dary, choć kuszą blaskiem, nie złoto przecież świadczyć powinno o miłowaniu. Wybacz pani, czy ty w ogóle chcesz nadal? Moje serce stałe, książę. Ty zawsze wiesz, co uczynić. Jesteś królową z woli Boga. Słuchaj Jego i siebie i zawsze będziesz wiedziała, jak postąpić. Chrzest Litwy. Diabeł z ciebie nie baba, Jadwigo. Nic lepszego, by skusić Litwina. Cierpię z tęsknoty do ciebie. Zdrajca. Waruje pod zamkiem, jak wierny pies, mąci w głowie królowej. Zważaj na słowa. Nie jechałeś przez Kraków? Nie słyszałeś, jak radośnie witano Wilhelma? Jak on śmie mącić w głowach mojej mąki. Żono moja miła, która pokazujesz mi drogę. Zmieniam Litwę dla ciebie w królestwo nasze wspólne. Tak mi dopomóż Bóg. Nie trać czasu, Jogajla. Ruszaj, bo ci Andegawenka z rąk ucieknie. Przeklęty poganin Jagiełło i ta puszczalska jałówka Jadwiga poczują, co to wola boska i gniew chrześcijańskich władców. Ruszajmy zatem. Natychmiast! Pisze, że wróci. Nie widział się z królową. Mów, do kogo jadę, do własnej żony czy cudzy? Te plotki o mnie. A jeśli dotrą do uszu króla? Wszyscy panowie czekają na króla. Jest już niedaleko Krakowa. Król już jest tak blisko? Muzyka gra na twoją cześć. Nie ma tu królowej? Odpoczywa w komnacie. Miły mój, Bóg wysłuchał moich próśb. Dwóch mężów posiada i dwóm Bogom służy. Zabiję go! Wstrzymaj się, proszę. Milujesz Wilhelma? Władysławie, moje serce należy do ciebie. Jak i cała ja. Zdrowie są moje mocy. Jedynym mężem Jadwigi jestem ja. Oferta księcia jest nieoficjalna. 200 tysięcy florenów w złocie. Andegawenka u boku Litwina musi umieć się bronić. Przysięgnij, że kiedy mnie nie było, nie spotykałeś się z nim. Król jest o mnie zazdrosny. Już ci nie zostawię, piękna moja. Nie obiecuj, bo ci uwierzę. Obiecuję.